Powerful do lakay. Mananong ti flashlight aya. Ay nawaw, basta, ada pang usarak. Git no rabi. Iso nga rod nga flashlight da tao, tarabi eh. Na Ay na, ibagam kit din, no sa dino tinang ikarga, medyo flashlight, tarumwara kon. Kita amangan numapan ka iti ayan da Marifel Iso talaga ti planok lakay. Manong aldaw mo't na sana ka nagsilsili. Awan ti tao di tabalay da. Adda ni antisitang ngam sigurado ang nagawid mo tin lajay. Napanalang pinakanti aso danana Wilma. Ibagam kit din, no sa dino tinang idulinam iti flashlight na ginatang ko kat ni rumabiin. Unay kalagi din nagtangkan ti ulam. Adamat ti supot nga inalak, adamat ti flashlight, isong agrobwata kon lakay. Di mo ibaga nga umuli ka man itigit ti kumarem. No iso lang ti pamuspusan, di iso ti aramida. Ay nalagri nga ya. Kasano no adda ti mapasama keng kadakas. Namin ano nakas jay tinararamid ko, ngam awan mat ti dakas anapasamak kanyak lakay. Di ka man kundi katawa di talagri. Agtugawakit de, tamanganta. Sa anak nga rod ang makapangano awan ti sili lakay. Sige, inakon. Napahalang tilo ko. Ay, abo. Ne, nakalaktigit da Marifeli. Ay, nakakasan umay ang makaala iti sili. Sabay saan ba't nga agsagdang nga tataon da iti aso? Ay, amo ko na. Umuli akman na. Ita. Adita, nakaulig akmat lang niya. Si Kamat Brownie. Di ka laag sardeng mat nga agtataol. Intun ko ang panunutan dagiti karubang at tatakawak. Jesus! Umasidagan ti aso da Marifeli kanya. Kasla! Ay! Tilupok! Anay ko! Ano? Nagsakit tilupok ka kinagat da dyan nga aso. Anay! Imbaglangan tanabailak pa ilati muli itigit da Marifeli. Anay! Dilagring. Kunakon kat. Baka ito ng ka-flashlight ang nakita ngay muli tigid Dante Feli. Abi kasta tila ngayo. Ay nawaw. Di mo ka di makita tilupok, Junior. Kasano ko mamakita kit nagsipnget. Silawa matap no makita. Aday ta. Ay nawaw. Angitin na pasama kitulog po manti. Ay na. Ay sus. Kinagat ti aso ni Marifeli. Ay na, maasig ako makanyak taray na kidyo ospital ka anakan. Amang ano, darabis na dyan nga aso. Nanyaman nga mintar aramidin nyo itayan Dante Feli ha. Kit amuyo mat ngawan ti tao. Ay na, di na konsermunan ka anakan. Awagam ni Uncle mo puldo taray na kidyo ospital. Jakpay kayat ti matay. Jakpay kayat. Anya tararamidom dito'y balay. Kat Rabin Junior ka na kan. Uncle, imayak. Takayat ko ngay pakaamo nga intaray ni Manong Edward na antilagring iti ospital. Ano nantem? Kinagat ti aso, Uncle. Ay nawaw. Dahit kan ti bagbakin ko na. Anya nga min ayat ti gagana na itayan Dante Feli ay, Uncle. Mapan ko mga ala iti sili. Binagbagaak asaan amapapan, ta saan mo't anagawid antim afeli natangkan mo tulo na. Para lang iti sili. Apan na inulit tigit Dante Feli. Diyak amok hinantim, Junior. Naimbaglangan na. Tasan anakaro ti donor ti lupo makinagat ti aso da Marifeli. Masurunak mat iti day dya Marifeli. Na,
Tapabasulong pa laang ni kumare. Wan tanuin tali na kumamat ti aso da, di saan na kumakinagat. No saan ka kumangamin anapan itayanda? Di saan ka kumanakagan? Damagukat inmuli ka pa'y kano itigit da. Ay basta, singirekto ni Mari Feli inton makawid da. Aso na tinangkagat kanyak. Iso arumbang lang nga tumulong da iti gastos. Ay na, pangaasim ta di kagar aramid iti pakay babay ng lagring bakay. Anya ba't apakay babain ng ti ibagbagam puldo? Saan apakay babain ng dayjay? Ilaban ko lang ba't ti karbangak? Anya? Makitam da ito'y Mari Feli. Nasugat mo tilok po, Mare. Kinagat ti aso, Mare. Anya, kasano ko maakagatin na kati aso me, katunggal pumanaw kami, isirami ti gate. Amangan mat no sa bali nga aso tinangkagatkin ka, Mare. Ay saan? Aso yu dayjay, Mare. Tapno ibagakkan ka ni Brownie tinangkagat kanyak. Isu nga ita. Rumbang lang at tumulong kayo iti gastos, Mare. At iti resibo. 50% ti bayadan nyo. Di ka agar aramid, Mari Lagreng. Ay sahanak nga agar aramid, Mari Feli. Putno di bagbagak. Kat no di mo kayat nga agreklamo ak ni Kapitan, itad mo tikid-kid dawag. Anya, Anya ti kunam, kinagat ni Brownie nga aso tayo ti lupo nila Greng. wan kanunanang. Ay nawaw, kasano kumama pa sa magdayta, kit saan mat arumrumwar ti aso tayo. Sabay sa, kanayon mata mailak ti gate. Day tangarod ka, tadyak maawatan. Mangan mo no adda kurang iti istorya nila Greng ken ka anak ko. Di na mo ngarod ibaga ti husto ang napasamak. Basta ipilit na nga agbayad akin ko na. Ay sana mabalintikas na ka panunutan ni Feli, anak ko. Aman ti kayat ko amamuan, Junior. Anya dito akayat mo amamuan, anti. Ibagam kanyak no anya ti pudno ang napasamak kin antim alagreng. Imay ngamin dito'y balay di na minsan nga aldaw, kat dumaw-dawat iti tulong ka no iti pan naka-ospital na. TJ ka di, anti Feli. Kasto iti napasama, anti. Dumag ka na yung baka. Idi awan kayo dito'y balayaw, kat imay nanti lagreng. Kaputa, nakakandado tigit yaw, inuli na latan, tapno makaala ko maitisili. Daksang gasat, taditamot ng akinagat ti aso yo. Ay nawaw, naglukon day ta amari lagreng. Trespassing maggayam ti inaramid na. Kaslakas tan, anti. Isu ti trespassing sa ita, isupay lang ti nagpuskol ti rupa na nga umayag pabasol. Kanayon mo't abagbaga ni Uncle ko apuldo. Hindi namat ka no, ipangpangag, anti. Bayam, kasaritak day tang antem. Saan ang mabalin ti kastangar aramiden na? O anya ngay Mari Feli, ada ka din na diskitar mo a kwarta. Mabalin ka din ang maalak ti tulong yo para iti panagpaagas ko. Ammo Mari Lagreng, basol mo matla ang gayam no apay akin nagat nakatiaso may. Ha? Trespassing ka, Maray. Asino nga men, tinangibagakin ka nga umuli ka iti gate may, Maray. Trespassing manuno saan? Rumbang lang at tumulong kayo iti gastos. Ay, saan? Awan pulos ti maalam, Maray. Aglalo pa'y kastapay lang ti tono ti panakisaritam kanya. Si kapay lang tinatangsay. No kasta nga rod, agreklamo ak iti barangay hall. Ireklamo ka ni Kapitan. Wuna, mapan ka lang, Maray. Di ka madanagan, tasangwon ka. Kastagayam Ay, wun, saan kang atrasan, Mari Lagreng? Nangagmumas siguro ang timbaga ni Kapitan Lagring bakag. Ora agkaso ka. Alanganin ang mga baka. Tadamot lang ti basol mo. Kasano nga ruden day tapuldo lakay. Awanin na. Nasayang ti kwartata. Gapu iti kalukwam. Ay, awanan ti ko nakapag-bitch tayo. Manyay nga rod. Natangkin mo nga minti ulaw bakay. Kanya nga tano padasag ti mga ala iti atorne. Ang mga numangabak talakay. Ay na. Uraan niya betar aramidam si Kalagring. Maabak kalata. Isa hustong. Agsardeng ka.
Pagkadalam lang ang dayta na pasamakin ka. Tainton maminsan, dumngag ka ba? No, mukla nga kastoy ti mapasamak. Ket ita, agmula ka matan, itisili di tarubayan. Dayta kat asili lang ang tigapuna, nga aggasgastos kay tidakkan. Anya ti aramidom dito'y balay, Maray. Ay, kwa. Imayak ta kayat ko ti agkid daw iti pamakawan mo, Marifeli. Sorry ano, kas diti naisawang ko kan ka. Ita na amiris mon ti bidot mo, Maray. Ay, uwan, Mare. Basol kumot lang, no apay akinagatnak ti aso yo. Trespassing ngamin ti inaramid ko. Kaputa kayat ko ti makaala iti bunga ti sili amulam. Imulyak iti gityo. Nasaya at mat, ta naka-amiris kan, Maray. No inuray na kumangamin anagawid, di saan kumaan na pasamak ti kastakin ka. Uwan nga rod, Marifeli. Kamalik ti kas dyan nga inaramid ko, Mare. Ay, uwan gaya, Mare. Amang ano, mabalinti. Dumawat ka manan iti bunga ti mulak asilay. Ay, saanan a bunga ti dawatag, Mare. Diyay man kit di seedlings no adda. No kasta, agmula ka matan. Ay, wen ko maamare. Agmulak mamot iti paraangan mi. Tapno awanan makagapo nga ag-trespassing ak pailaang. Mala, umunag ka nga raw, ta ikang ka iti sili nga imuli. Ilakan ka, may anak ka. Mapanak ka no iti balay ti katugangak ta mapanak agdalos, nanang. Ay, nawaw. Apay pailaan. Saan ka di nga iti ayan ni katugangan niyaw ti pagnanaudan ni Lucila? Wen, saan ka no mabalin nga agdalos ta kaman manicure na laang, nanang. Anya? Bayan nyo, nanang. Mapanak laangan madamdama, tapno awanen tiriri. Kat no ado pa'y tinaskan amaramid dito'y balay. At dapay mo tibigat, nanang. Mala, adakan ka day tanak ka. Sigurado matla ang adi mo denggan ti baga. Angam kita tadi nakakatpagbalinan ababaw ng day talo sila. Adahon, Imi, bakit? Awan ni imi dito'y balay, Raul. Nay, napanan na, nanang. Awan mo't nadakdakamat na alakad na ita. Napan ijay mansyon nyo Nay, anyat aramida na jibalay. May ngamin ni Lucila nga asawa ti kabsat mo itay. Nay, anyat imay na imbaga, nanang. Ni imi ka na ti agdalos ijay balayaw. Tagawid ni Jimmy akabsat yaw. Unayin na ija alusila. Iso lang aro din tagnanad ijibalay. Di pa'y asawak mo tibaunan ng agdalos. Kasano mga main, naka-ar-ar tila unay day tanga ipagmaw. Agbati kay pa'y mananang. Inaksukunin ti asawak. Ay saanan, sigurado apawid ang dayay, itay pa'y ngamin anapan. Agpeles kan, Imi, bakit? Mapantayo jibalay. Simmangpet ka nun ni ading ko a Jimmy. Hay na, si kalangan ti mapan, Raol. Masadutak ang mapan. Tapay mo't. Kaya't ko ti agina na, nabanbanugak ang nagtrabaho. Si kalangan ti mapan. Anya ngay nga rod. Ang mga no da pasarabo nga ititikabsat ko kan kangay. Sayang, no di ka mapan. At daman win no awan, okay lang kanyak, Raol. Saan mat anapatagday ta kanyak? Saan ka ba't asimurot iti asawa, may anak ka? Apay ko maasumurotak ngay, nanang. Saan ka di asimangputan ni Jimmy abayaw mo? Wan, nanang. Di si kalaang timanugang ni Florendo asaan anapan. Okay lang, nanang. Nay, apayakas tamot ti bagbaga manakaw. Ni Lucila nga asawa ti kabsat ni Raol ti paborito ni Jimmy nga ipag, nanang. Anya, Nasakit para kanyak ngam nakababain mo't no ipilit ko ti bagik, nanang. kasanumot na ibagam ti kasta anak ka. No adda ipawit ni Jimmy a package, ni Lucila akanayon ti text na, nanang. Ni Lucila laang matik-ikan na iti pasarabo. Angam, awan na sakit abakrang ko, nanang. No ni Lucila ti paborito na kada kami nga ipag na. Nay, Raul,
Sa mga may niimi nga asawam. Ay, di namat ngamin kayat yung may tatang. Apay kanungay. Jak man na mo tatang. Di namat ibaga tipod no makagapo. Amangan mo no ada na isawang mo di na nagustuhan na nakaw. Awan mo tiyam mo ka nagapaan may tatang. Kasaritam to nga ro ti asawam. Isutin nagagat ngay may nagdalos dito'y balay. Tadya mga rod kabailanan ti agdalos. Sa ita isupay ti awan. Awan nga ro tatang. Mababayin ako ni ti asawak. Taiso tinagdalos dito'y balay. Ay uray siyak Nilusila nga asawa ni Manong mo ti imbaon kong agdalos. Ang naklata. Tanda mo ni Imi agdaldalaos. Unay mo day dyan, manugang yung tatang. Nakasadsadot. Ay, naglakaan ti agdalos. Di na pa'y maarami. Kita ang dagiti pasarabok para kan ka, Manang Lucila. Ay, nawaw! Nagadong alahas, Jimmy. Ay! Koreksyon. Gemma kunam. Ay na, yaman na kadagito nga alahas. Talaga abagay ko tanapo daw akmat. Awanan yaman na. Amuket asikalang ti ipag ko ang mahilig nga agusar iti alahas. Ay! Ay, gayam. Ada pa'y make-up kit ken chocolate a pasarabok para kan ka. Ay na, nakababain mat kan ka bakla. Hoy! Anya ko matpagbain na? Kanayon ngamin nga ado ti pasarabom kanya, tunggal agawid ka. Tasikalang mo ti ipag ko nasingpet kanya. Speaking of ipag, nakitam, saan manen ang nagpakita ni ipag mo nga Emmy? Ay, nga ron. Ay, tunggal agawid na. Saan ngagpakpakita? Ay, jak man amo iti daya a babae. Jak amo no anya ti pampanunutan na. Panagkunakit amo ko no apay asan ngay may ti asawak tatang. Apay ko maraol. Kitaan yung tabakla ken Lucila. Mayat ti istoryahan da iti salas. Ay, nawaw. Saan lang nga day ta? Nakita ko nga ado ti inted ti kabsat ko apasarabo ti ipag ko. Awan man la ti yawat na apasarabo para iti asawak. Huwag ngagpaiswan niya. Ay, uray di. No, day pauit ni Jimmy a package. At dalata para ka ni Lucila. Ngam awan ti para ka ni Amy. Minsan lang mo't Lucila ti paborito ti kabsat ko nga ipag na. Ay, huwag nga na nakaw. Isulatan ti kanayon nga ikan na. Ang bayam takasaritak to ti kabsa mau. Agpakada kon. Jimmy, ading ko. Ay, mabit lang man, Manong Raul. Ada ka di pa ipagam. Awatam da ito pasarabokan ka. Ha? Awatam mon. Ay, kagyaman na ka ading ko. Awanan yaman na, Manong. Ada pa sa rabok. Awan ti para ka ni Amy. Makadalawa ko na. Napaulimag ka ba Manong? Okay ka lang? Una din ko. Sakay, kunak man no ijay ka na maturog. Apay kumangay kat awan kamot ijay. Ay nawaw, okay laang mat kanyak no ag-overnight ka ijay. Ngamin, maminsan laang mat ti makatawan nga agawid ni Jimmy. Gusto? Makawaawid ang nga ro dito balay. Ay, huwag gayam. Pasarabo ni Jimmy para kan ka. Ha? Awatan mo na. Pasarabo na kanyak? Wayne. Kat no, nagan mo mat tinakasurat lakay. Raul, tinakasurat. Malipatak ngayon ikat. Pwede ka makasumbat. Ay, nawaw. Si Kakit, di mo bakit? Nagkamalila siguro ni Jimmy, tinsurat na anagan. Ano niya? Good morning, bakla. Ay, ganun din sa'yo, Manang Lucila. Kumusta nga ititurog mo? Kat na saya at awan kayam, sino tinagdalos iti silid ko, Apay ka de. Kasla hotel tilangan na. Iswa nakaturog ka kadagos iti rabii. Kaya nakabangbangludag iti ulis ko. Ay, nawaw. Asino kumapay nga Siya nga. Pud na? Katuwang. Ay na! Dahil takit ikay kayatukan ka Manang Lucila. Amom ter aramidem. Siyempre man Saan amabalin nga agsadot-sadot na tao?
Mabalin ka ding agsarita ta, Jimmy, anak kao. May papanitian niya, tatang. May papan ka ni Lucila nga ipagmaw. Ay nawaw! Da kayo met. Close kami ka ni Manang Lucila. Ngam awan ti relasyon mi. Iso adida kang pagpanunutan iti dakes. Sana babae ti kayat ko. Sana kasta ti kayat ko asawan, anak kao. Ha? Anya nga ron ti bagayo, tatang. Saan nasaya at nga da paborito nga ipag Hoy, apay ko ma? Noan niya titratom ka ni Lucila nga asawa ni Manong mo Arunad. Kasta kumamat titratom iti ipagmaw ani Imay nga asawa ni Manong mo Araol. Ala, ni tatang mat. Ay, awan Ada maupay no ada paboritom. Kas idi kalman. Ado ti inted mo apasarabaw ka ni Lucila ngem awan ti para ka ni Imay. Ay kagagangay na Ada pa'y may sakayat kung ay bagakan ka anak kao. Denggam. Ha? Sana pudno ani Lucila tinagdalos iti silid mo. Inulbudan na kamanin tapno kami ti kwarta. Anya? No saan nga iso? Hungarod. Asino kumapay? Niipag mo nga Imay. At dapay matgayam na bating alahas kang chocolate, Jimmy. Well, ada pang tidak kadagita. Siguro, at damanan para kanyak ditanya. Ay, kinuadan intad ko para kan ka, Manang Lucila. Ay nawaw, no saan asyak ti pang tedam? Asino nga ron? Ni Ipag Emi. Ni Emi ko nam. Api nga ikampay lang. No dagita chocolate, mabalin. Ngam no dagita alahas, an-anwan na kumangay dagita. Kat ijay laang mat kataltalunan ti papapanan na. Ay, uray. Ikak, tapno saan ang maupay. Sayang laang dagita, no di na mat laang usaran. Rumuanak labi, tatang. Ay, nawaw. Sa dino ti Papa Nam Jimay. Ay, mapanak itayan da Manong Raul. Adala kayat kung itod ka ni Manang Amy. Ha? Ay, sigurado ang maragsakan ni Manang Mau no makita na ka. Ay, nasapay la ko mga tatang. Sapay la ko mga tadi nakagura. Naanos ni Ipag Mau. Sigurado ang napakawan na kan. Ay, agrupata ka rin tatang. Da kayo man pala ti makaamo dito'y balay. Inton malem ang makaawi na. Agis tambayak pa itayan da Manong Raul ken Manang Amy. Agkapi ka pa'y Jimmy. Ay na, agyaman ak unay Manang Amy. Ano sa mga orayan ni Manong mo Araol? At da nga iti trabaho na itakot. Ay no, si katigagarak. Ha? Kaya't kung itad iti para ken ka Ne, anya nga tilinaon da ito a paper bag, Jimmy. Ay kat kita Wow! Nagado nga alahas. Ay, magustuhan ka di, Manang. Wan, ngam, anwak kumangay dagitoy. Kat ijay matalon ti kanayon nga ayan ko. Ay na, idulin mo latan Manang. Mausar mong tumalaang. Wan gayam, hitaman pa'y ang nalagip mo ti umay dito'y balay kat di nakmat pampansinan iti. Ay na, dahil tapay ti may sa ama kagapon, no apay ngay mayak Manang. Pasinsyakan no naiparik na ni Lucila ti favorite ko idi. Angam sa nabali, manipod ita, paborito kayon adwa. Ay na, agyaman naklaunay, Jimmy. At least, kasarsarita na kon ita. Sana kasla idi akasla akpos ti alabas-labasam laeng. Ha? Ay, maidrop mo, Tasya, bakit? Ay na, agyaman akno kastalakay. Bayam, inton makapick up dagiti buyers ko, igatangan kanto iti baro a sapatos mo. Ay nawaw. Sanak mata dumaw dawat iti kasukat dagiti tulong ko kun ka bakit? Ngamin nagasawatan. Iso arumbang lang agtinulong ta. Kayat mo manwin no saan, igatangan kalat talakay. Kaya dakang kadayta na bakit? Hanggang kita ma. Mga malugi ka iti online business mo. Saan mat siguro lakay? Adulat tamot dagiti buyers ko. Masukatan tulat taa. Wan gayam, agpaili ak itamat laeng.
Iti kasta, maidrop ko mat dagitoy nga order. Agan nanad ka bakit? Di ka nagpakarabi why? Wen, di ka madanagan. Agawid ak tumat la adagos, lakay. Si kamot kayam ti lumabas iti paraangan may marita siya. Sa dino nga iti papanam. Ay, agpaili ak man, mare. Mapan ko man i-drop dagitoy order ti customer ko. Naimbag ka pa'y mare. Ado ti gumatgatang kadagiti lakom a beauty products. Ay, wen mare. Kasta talaga no nalaing ka makibagay, Maricelia. Ayun gaya mare. Nakitak ti impose mo a free item iti Facebook mo. Ah? Jay ka di sabon, mare? Un mare. Apay day jay, mare? Mabalin ka di mat ti dumawat mare. Padasak man mat ti agsabon iti orange a sabon. Ah? Free item lang day jay para kadagiti loyal a customer ko, mare. Si kakit di mat mare. Kasla saan tamat nga kumare. Ala, umay kanto nga rod ije balay, ta umay mo alaan ti parakin ka. Ay na, agyaman naklaunay marita siya. It-ex nak inton paawid kan. Ay nawaw, agyaman naklaunay marita siya. Barako ko naman. Awan anyaman na, mare. Ay, mabiit lang mare. Lakom ka di tilinaon dagiti dadakkel a karton iti salas yo. Wen, lakok dagita. Kaidil-deliver laang iti kalman. Ay, sana all mare. Naskan nga agdiskarte akmet tapno malpason ti renovation ti balay may, mare. Isupay met ang maigatang iti landok. Ah, mare, ibati ka pa'y biit dito'y kusina tamapan ko alaan ti sabon nga itadtukin ka. Agawa am nga ron mare. Tapno makapagistoryata pa'y sakbay nga agawid ah. Wen ka day, mare. Anya ter aramiden day tasilya dito balay bakit? Shh, tangiwat mo, Brando. Ah, Ang mga numangag na ka. ay. Anya nga ter aramiden na dito balay. Agasan ta pinagkapim. Si kakit di matlakay. Umay na lang alaan ti sabon nga itad ko kenkwana. Sabon. Ni, kunat man no para lang kadagiti loyal customer mo dagiti sabon. Kumaa, kayat kanumat ni kumarik a dumawat. Iso nga ikaklatan tapno awan ti makunkunana. Ay nawaw. Ika may tilibre a sabon? Uray di na suportaran ti negosyo? Kung nakita ka sa bali ti paggatgatangan na itilusyon. Gumatang man ni Maricelia kadagiti lakok wenno saan. Kumarilat ta ti Nawaw. na apay akas sa ti reaksyon mo. Day talang titad mo, maray. May sa piraso lang ang asabawn. Ah, Nayunam met amaray. Tapno at daganas ko nga imay dito ayan niya. Sapay medyo adayo. mano ti kayat mo ay Maricelia? Tay good for 1 year use kuma amaray. Anya? No da kami kinitatang, may sa asabon ti maus-usar mi iti makabulan. Kaya't asawon day ta, 12 apirasaw ti makatawan. Umanayon ti 10 apirasaw, maray. Anya? Sa dino tinakalam kadagitoy nga orange a sabon na dakaw. Inted ni Marita siya day tatatang. Inted na wanaw? Wano niya? Uno dinawa maaw. Mamuka na nakaw. Ay natatang, dinawat ko man wano saan, tinapatag kat adda ti mausar na. Ay nawaw. Mga mano malugi ti gayem mo no alala malibre dagiti la ako na. Ay kat basol na matan, tatang. Anya! Aglisi kay man kit di iti dalan ko, tagdi ko sak. Padasak man no epektibo matlaang ti orange asabon ala ko ni Tasya. Imay ka dito balay antisitang. Anya ti gagaraman tay. Awan mat silya kaanakan. Kaya't kulaang ti makiin nistoryakan ka. Nakita ka naggapo ka iti ayan data siya iti naminsan nga aldaw. Anya nga iti inaramid mo ijay. Napan ko laang innala ti sabon nga inted na kanyak antay. Sabon? Wan, tayman impose na iti Facebook a libre a sabon. Ay, jak ang muday ta akanakan.
Awan mo't ngamin ti Facebook ko. No kayat yo, ikan kay iti may sa apiraso. Tapadasan nyo mo't ti agusar iti orange asabon, ante. Mayat day di asabon, ante. Epektibo kanya. O, kitain niya o kat pimudawak mo't basit, ante. Lakay, mapanak man biit iti ayanda Maricelia. Kanya taramido mi jay bakit? Mapan ko lang itad dagitoy lotion kan shampoo. Apa yung itid mo? Wen ta old stock ko dagitoy. Sana bali ta saan pa'y mat nag-expire. Mabalin pa'y mausar. Ay, nawaw. Ang mga no agruan tigayin mo, ha? Sigama ito bang subsupply ti lotion, sabon, shampoo, kunaminan. Intun may boss, umay tuman dumawatan kadag itilakom. Awanan ti ado sa ulakay. Sana bali, gayam kumat ni Celia. Ay nawaw, nagado-a lotion kan shampoo mat daytoy marita siya. Wen, parakin ka dagita Maricelia. Libre na ita. Ay, kamodyanan na. Mapadasak matlaangan ti agusar iti lotion nga imported. Wen mare. Mala, umunag kape mare, tagkapitapan. Ay, saanin mare? Agawid akmat la dagos ta ag live selling kami pa iti asawak. Alangarod mare, agan anad ka Agyaman akmanan kadagiti intad mo kanyak mare. Awan anyaman na mare. Ag feedback kanto inton mausar mo tapno adda maipus ko iti Facebook. Wan? Un mare, ag picturak to no ka, tapno adda maisen ko ken ka. Asino ti kinasarita mi ti silpon mo ita, Silya? Ni Mare Isabel tatang, ti kumarik ije ili. Ay nawaw. Dadadailim sa amin ni Kumari Matasyan. Anya dadadaulan mat ngay bagbagayo dito tatang. No nang ikaw, anita siya kumarim ti pagsarsaritaan nyo itay. Anya kumatidakas ije ngay tatang. Pudno mata. Mangilakla ko ni Mari Tasya iti beauty products. Ngam kas jay tilangana, kasla saan ngagdigdigaws. Ha? Katuan, kita man ti kudil na. Nagnisit sila. Una tamuri na nga ron ti kumarim anak kaw. Awan ti kumarik adugyot tatang. Na? Dayta ti pudno tatang. Dagiti laeng mat ititad na beauty products ti kayat ko kankwana kay. Mukas ta plastic ka nga ron anak kaw. Ay, piki ka gayan. Una, tano adaywak ni Marita siya. O, di awanan ti mangtad iti libre a beauty products kanya, tatang. Common sense mat ang. Pudno ka day, tinadamag ka, Silya, kaanakan. Anya tinadamag mo, antisitang? Pudno ka day, tinadamag ko anapan mo inis istorya ni Kumarim Atasya, kadagiti gagayam mo ijay ilay. Ay nawaw, anya kumatidakas ngay ijay ante. Saan anasaya at ikasta, Silya, kaanakan? Gayam mo, ngamapan mo kit din dadadaulan. Ay naanti, saan apudno agayam ti pangibilbilangak kinitasya? Na, no kasta nga raw, peke kaagayam kaanakan. Peke no peke, anti. Tinapatag, kat adda ti mangmangtad iti libre asabon, lotion, kandad dumapay kanyak, anti. Ay sos, di kalama konsensya iti kastangar aramidam kaanakan. Ay na anti, huston ti ado asao, di yo kumamit pagbasuraan ti lapayag ko, mare. Okay lang kanyak, sa anak nga apektado niya. Hey, kabali mo ngamin ti naramid mo anak kaw. Ay na huston tatang, di yun pagbasuraan ti lapayag ko. No sakti si ka. Dumawat kay ti pamakawan na. Nakababain anak. Sapay naggapukan ko na ti lotion ken sabon nga usaran. Sana bali taado mo ti kukumarek. Saan laang nga iso? No sika ti adda iti biyang ni Tasya. Anya nga taamat ti mariknam. No maamwam nga imarmaritis na katitaaw. Nga imbilang mo agay yemaw. Ay kay siyempre, masaktanak at tatang. Di kas tamal ti marikrik na ni Tasya. Saan mga minanasaya at anakigayem kalakan kwa na? Tapno makalibre ka kanagiti lako na.
Ada ni Celia Tiruar, bakit? Saludsudom ano niya ti masapul na. Diyan mo. Di na inbagakin ka? Rumor ka, yung kakasarita. Saan kano apumanaw, aging gat saan mo akasarita? Una yan day ta tao. Kalpasan ti inaramid na, nagpuskol pa'y laang tirupa na nga umay dito'y balay. Kanya amutay ngay. Nungay naka-Amerisen, bakit? Aguri ka. Ada imot na kat anak natag. Disturbo day ta baba. Kwa mare, imaya, takayat ko ti agkid daw iti pamakawan mo. Husto ni tatang, saan anasaya at tinaaramidakan ka? Day ta kadilaang ti umay mo ibaga? Ayun gaya maray, awatam ti basit anatang. Peace offering ko ken ka. Pasensya kan, ngamjak awatan day ta anatang. Apay ngay. Basta jak kayat. Jakon amo no kabaalak pa'y ti agtalak iti plastik a tao akasken ka, Celia. Anya ngay nga rod ti aramidak, tapno mapakawan nak mare. Di nakawawagan iti mari kunakmat. Jak kayat ti peke. User kan plastik agayam. Iswa friendship over tan, Celia. Kat sapay la kumata di mon aramidan iti sabali tikas iti inaramid mo kanya. Ay, nawaw! Saan anasaya at agundawayan tayo ti kinaimbag ti may sa agayam. Kas kunada nga rod, narigat a maisubli tinadadaal a panagtalak. Agbalintay kit di kuma a mapangnamnamaan ken napudno. Iti kasta ket nasaya at tiintay panaglalangan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.